Bueno, hoy quiero hablar de este cuadro muy político. Argentina, Argentina. No sé lo que voy a decir, pero el cuadro fue saliendo de una imagen de Buenos Aires, no sé, del año 70 seguramente, de una foto Kodak que me dieron de una imprenta y me dijeron a ver si hacía algo con esto. Y bueno, en principio iba a pintar todo de blanco y después empecé a encontrar imágenes y a rescatarlas. Este es un hongo negro de la humedad y estas son también manchas de humedad que fui rescatando. Esta parte blanca es porque le dio el sol y acá quedaron los colores saturados como eran en un principio, ahí. Y bueno, se ve que son los cines de Buenos Aires, muy lindo. Y en función a eso fui recreando, jugando, este, inventando, viendo, observando. Vi mucha gente vi mucha gente, mucha gente. Vi muchas casas también, vi muchas casas y soles y distintas realidades. Por eso pongo realidad, ¿no? ¿Cuál realidad, no? ¿En cuál realidad vivís? ¿En cuál ciudad, no? ¿En qué tiempo? ¿En qué tiempo? Porque vivimos en el mismo tiempo, estamos seguros que todos vivimos en el mismo tiempo. Sobrevivís, subsistís o sos un fantasma. Aparecieron esas imágenes fantasmagóricas atrás de esas líneas de humedad que para mí es los humos de la ciudad, de los autos, ¿no? Y aparecen esas imágenes ahí fantasmagóricas de la gente, ¿no? Caminando por la ciudad que sacó las fotos Kodak. Y en esta perspectiva de autos, un taxi de esa época que llevaba esto arriba, ¿no? Es un Peugeot 504. Y después la perspectiva me encantó, cómo se van achicando los autitos, ¿no? Que se meten en esas calles de Buenos Aires, que seguro que es la calle de los cines, donde aparece la palabra Coca-Cola, Light, ¿no? Y bueno, el cine argentino, justo, salía el cine argentino y le puse Argentina. Y también pongo, ¿quién te gobierna? ¿Quién te gobierna? Porque eso era como una línea, así como un rayo que cayó en el cuadro y lo rescaté y no sería una chorreada de la humedad, no sé. Y pongo, ¿quién te gobierna, Argentina, no? Y, y bueno, una ciudad que se fue asentando en varias ciudades, ¿no? En varios barrios y pueblos. Acá aparece también una arboleda, acá aparecen casitas también, otras casitas. Utilicé la cursiva, ¿no? Como un cementerio también, con la cursiva, con la T, ¿no? La E tomados de la mano, mucha gente en el campo tomado de la mano, ¿no? Y acá, mirar, acá están todos, Dios, del circo debe ser. Y la R como casitas, ¿no? La R como casitas. Y bueno, y estos son edificios. Y yo en mi baldosa, como un mural en mi edificio que no conocen ni al vecino de enfrente. Y apareció una cortina, ¿no? Yo, en la cortina, agarrado, ¿de qué cortina? ¿De qué político? ¿De qué pelota? Agarrados de qué tetas. Un poco eso, ¿no? Que uno a veces se agarra de otras personas. Que los niños se agarren de la teta está perfecto, que los hijos de las pelotas, los padres también y jueguen a la pelota. Pero cuando vamos creciendo, ya tenemos que ir dejando eso y generando nuestros propios sostén, nuestras propias lunas,
como dice aquel cuadro de las lunas, ¿no? Sostener sus propias lunas, sus propios deseos, ¿no? Bueno, ahí hay cuadros, pinturas, la ropa, la segunda piel, el ágape, el corazón, ¿no? Y bueno, vuelvo al cuadro ¿no? Y después aparece un nosotros ahí que busca conformarse, ¿no? Que creo que todavía no está conformado el nosotros. Como dice una amiga mía, Andrea, como que el argentino es muy individualista, ¿no? Un Maradona o bueno, un Gardel, un tenista, todos individual, ¿no? A nivel individual. Pero como que el argentino no sabe trabajar en grupo, o muy pendular somos, ¿no? Un Boca River. Y bueno, tal vez sea el momento de conciliar, ¿no? Vacuna, antivacuna, Boca River, peronista, no peronista. Bueno, somos así, pendulares en esta dualidad que vivimos, ¿no? Y bueno, pero también entendimos que cada uno tiene que conformar su propia pintura de vida, ¿no? Elegir los colores, porque uno tiene un procesador, uno ve la realidad con el procesador, con la cabecita, con la experiencia, con lo que tiene adentro, ¿no? De uno. Y no puede andar siguiendo un gurú, un papa, un pastor. Escucharlo, sí, por supuesto, que sea motivador, inspirador para ese color, adoptarlo a tu vida, perfecto. Pero después tenés que armar tu propia pintura de vida, tu propia pintura, ¿no? Y es importante y tener cuidado con el agente 86 y la 99, ustedes saben a lo que me refiero, ¿no? Pues si no te escuchan todo esto, y bueno, y hay que tener cuidado a los agente 86 y 99, porque vos ponés, no sé, Kama Sutra y te aparece todo, ¿no? Y bueno, y entonces, y te aparecen poesías, y te aparece Busca tu alma gemela y te la pinto, te la dibujo gratis. ¿Gratis? Bueno, me la dibujo yo, deja que yo me la dibujo a mi alma gemela. No, vos no me dibujes nada. No me dibujes nada. Yo me la dibujo, vos quédate tranquilo que yo me la dibujo. Entonces te van la cabecita, te la van poniendo colores que quieren ellos, y vas repitiendo poesías, viste, pensamientos, y bueno, y yo promuevo que que cada uno, como profesora de arte, que realice su propia pintura y no poner nota, por supuesto. No poner nota en el arte, en la expresión, en la vida misma, ¿no? Gente de 10, de 7, de 8, de cuarta, de primera, no poner nota a la gente, no, cada uno como es. Respetar, amar, respetar y entender que cada uno tiene un procesador en su cabecita, unas vivencias, un tiempo, un momento, en qué ciudad vivís, en qué tiempo vivís, ¿no? Y respetar eso, los tiempos de cada quien. Y por supuesto, estimular la libre expresión, cada uno se exprese, que escuche muchas campanas, muchos colores y elija sus propios colores. Eso, que cada uno elija y no haga copia, porque nos enseñaron a copiar los dibujitos, a copiar dibujitos y el mar no copia nada, y yo no veo un caracol que sea igual a otro, parecido puede ser, pero un caracol igual a otro no veo, ni una piedra se parece a la otra, te puedo asegurar, ni una piedra se parece a la otra, así que, bueno, que cada uno arme su propia pintura de vida y sea sal de vida, como esta gente, ¿no? René Quintón y René Favaloro,
que me saco el sombrero, ellos hicieron su propia pintura de vida, ¿no? Fogata de amor, mi vida, razón de vivir la vida. Fogata de amor, mi vida, razón de vivir la vida. Sé tu propia razón de vivir tu vida. No dejes que nadie viva tu vida. Es tuya, defiéndela, defiéndela. Defiende a los niños, que desarrollen sus talentos, su amor, sus virtudes, que puedan disfrutar del mar, del sol, del fuego, del viento, del aire, del agua. Chau, chau. Quiero ir al mar, quiero agua de mar.